Jotono lamsoko chini Kokborok Labdari channel o. So chini dera baitul tei mwnai song chwng joto saimano lai thanai hor bwrwi swkango eba 4 din swkango Thaniel Sonjoy Kwthar borok twi Raja kamio khoroksa bwrwi puja bai malaina thangphuruno Sonjoy hinkhe a bwrwi puja bai nok bisingo habwi cheklaiwi khela dula khai tongkha. Yang phataro Thaniel bai Kwthar hinkhe o bwrwi pujani bini yongso bai manjagwi bujama dartwi je bujanai Thaniel Debbarma tabuk GB sakham nogo kwlaijak, belaino serious wngjak, kwthang tongwibo kwthwi bai baksa. Phiyaba a horo Thaniel bai Kwthar bahai yogwi phaikha, borokno sabo help eba chubachu khaiwi a twi Raja kamini scooty chalogwi phaikha. Chwng phaidi hinkhe tabuk borokno je help khainai eba chubanai rokni khuktwino kaham khe khwnai neno tei norokbo saimandi Thaniel bai Kwthar a hor kuthugo pujani bini yongso bai bujakma yagulo bahai khe yogwi nogo sokpaikha. Amo joto kaham khe khwnawi saimandi tei video no share khardi joto Tiprasa lukuno kaham hamya nugwi siwi saimana tong. And Thaniel tei Kwtharno yak tise bunai khoroktham chwlarok wngkha Rakesh Debbarma, Santosh Debbarma, Somendro Debbarma. I je tabuk display nugwi tongma chwla amo wngkha Somendro Debbarma, abono pujani bini yong hinmani o chwla. Phiyaba uansukjaknai kokle amo se bujanai Thaniel Debbarma nukhungni borok police o complain khaimani saltham salbrwi jora lai tongkha, police rok tabuk phano mungsa action se naiya. Tangwi action naiya wngkhana abo saimanliya o bisingni kokle. Tei baksa wngkha ba phatar haste rok se khari thamaikha hwnwi khwnai tongsio. A bagwi sathai kwlaio, i chwla Somendro Debbarma hinmani bo wngkha ba buini bwsala Thaniel Debbarmano yak tise bui thwitwi thwitwi khe rohorkha, bini bodla hinkhe ba yango bini nukhungni borok bini sajwk puja hinkhe lachimung mankha ta. Abono kubuni khwnakha, puja hinkhe cherai jora ba khoroksa chwla bai hamjagwi phano malai khena hor kuthugo a jorao bini yong Somendro hinkhe jolijagwi buino buma dartwino tabuk puja hinkhe camera bwskango lachima singsa manwi tongna nangkha. Cherai jora bo jotono hamjago hai deba? Hinkhe puja jesa phano hamjagwi tongkha malaikha, amo to aswk kunu hamya hinwi manya bwle. Tabuk je Somendro bini yong ama haikhe buini bwsano bui togwi rohorya hinkhe puja o camera bwskang phaina nangla khamu, tei je bujanai rok haino camera bwskang phaiwi kok sana nangla khamu. Je tabuk o 14 bosorni bwrwi Puja Debbarma camera bwskang phaiwi lachimung manwi tongmani abo joto bini yong Somendro Debbarmani dartwino i bwrwi puja haino lachimung manwi tongo. Bini yong Somendro Debbarma tomung kaham ama haikhe kebono buya hinkhe chwrai rok bo hamjagwi haikhe no paithang khamu. Puja bo camera bwskang phaina nangla khamu hai deba? O kono uansuk naidi. Phaidi khe chwng tabuk a hor kuthugo 25 July salmarini horo Kwthar bai Thaniel bahai khe yogwi phaikha borokno sabo chubakha bo nai naileno. Tabuk norok khoroknwi to mung kasai tongkha Thaniel tei Kwtharno bo hwnwi. Adini incident tam tam wngmani norok khe sai khwnadi. A dino ang o ani dol Omolni aro chwng salo chwng a romlaio, tei bini nogo function khai abo mai twi chaya koi ang nogo kiphil phuru. Lamao ang borok o incident wngjak nugwi ang bathagwi bono swngkha. Koita somoi rogo nwng nogo kiphil khna bo? Time to aswk thik sai do kaisa idea ta. Idea probably 11 atwi hai rogo. Abo bere between 11 to 12. Okay. Hwnkhe nukmani yagulo tam tam wngkha? Nukmani yagulo khe ang tamo wngkha hinwi swngwi yakho yang aro nukha, hwnkhe ang bike ni ongkhorwi yakho ang mana khaikha, hwnkhe salsa tongkha khe yang dara bo sokpaikha. Hwnkhe ang dara no narwgwi yakhogwi mana khai yakho dara tongthani ang o gana o wansa bari tongo. Ang aroni twi naharwi yakho twi khanika. Hwnkhe chwng aboni pore khe chwng kwrwi khe mana khai yakho chwng bongno nogo ri rohorkha. Acha. Hwnkhe jephuru nwng sokai phuru to nwng to puila khoroksa se tongmani. Nwng puila, puila sokai khe ta, ang phuru ta khoroksa. Aphuru bo borok khe bulai de tong naki bomo hai bongni aro tongnai rok. Borok aphuru borokno surround khaijak, borok khai achugwi tong. Thaniel bai Kwthar khe borok achukjak lamao. Thaniel ni condition bahai tong aphuru? Thaniel aphuru achukjak. Amoni yagulo nwng borok kuno swngwi de naikhe bomo hai tangwi bulai amo hai rok. Ang bono swngliya, tangwi wnglai, tamo wnglai hinwi. Hwnkhe ang bono swngkha, "Norok dukhu da mankha?" Hwnkhe dukhu mankha borok. Hwnkhe ang bono swngkha, "Twi nwngna da?" Hwnkhe borok twi nwngna hinwi sao, hwnkhe ang gana o wansa bari tongo, ang aro thangwi twi 500 ml naharwi yakho ang bono twi khani. Acha, aro bunai rok khe khorok bwswk to? Borok khoroktham. Khoroktham. Tabuk nwng naikha hwnkhe borokno sini sini no? Sini bo. Sini bo na. Aboni yagulo tabuk yang ta khoroksa saijak da do. Tamo kha sai khnaridi nwng boroni je phai nuk phaimani, phai nuk phaimani yagulo nwng boroni puila boroni phai, boro thang naimani tai nini para boroni sai kha. Ang kai adino je Dugraio thamani. Dugraio. Dugraio. Samnaro thamani. Subhas Nagaro thamani. Hingke Subhas Nagaro thangwi abo mai twi cha yakui. Actually bini tangwi thang hingke bini abono se 10, 15 theke 20 din swkang bini kaisa tumor operation wngkha. Okay. Operation wngmani pore hingke bini tam hwnai je kwsa hamwi yakui bo wngkha, kaham wngkha. Aboni pore hingke bono khobor rikha, "Norok bo ani operation phuru aswk logi rimani, tini ano oro mai chana hari." Hingke ang mai chana thangkha. Hingke mai cha yakui phaiye yang Borkathal bazar twi direct nogo thangnani phaikha. Nogo thangnani dige ta. Hingke phaiye yakui ang bike bai thangphuru wngkhaino bo ano, "Ei dara bathakgadi," hinwi. Acha, acha, kisa eko bathakgadi. Koita somoi nokha? Actually, time hingke abo ang mobile ba swng naijakli, exact time rok le ang tei saimano. Exact to sanang just kisa nwng idea khai rwngdi sa. Tobo kaisa idea, tobo tam hwnai 10 tani sakale tongnai no horni. Ani mobile naijakya ni bagwi ang aswk thik saimaliya. Amtwikha. Hingke aro haikhe hingke iko sasalang bai dara bathakgadi bathakgadi bo ano nukha. Hingke ang bike side o bathak yakui ang phaikha tamo. Bo bai bo kok salaikha hingke aro maktham chwrai rok sasalang bade tongo. Hingke latha kaisa twijak tongo jeta Rakesh sini hinjaknai borok. Nwng borok kaham khe sini tongo? Nuk khai tam sini yangnai. Acha. Amtwikha. Hingke aboni yagulo tei tam tam wngkha? Yagulo hingke ang aro thangkha khe sasalang sakha, "Dara nwng tongra di, ang twinai haikhe nokno," hinwi kaisa obo to Wansabari nangjak bwla. A Wansabari bo twinai haikhe, bo twinai hai hingke bo borokno twi rok khanikha. Hingke twi rok khanikha hingke chwng kwnwi khaino borokno kumung yango wngkok khaiwi scooty o chwng nijino borokno kariyakwi rohorwi rikha. Acha, norok je phuru nugo Thaniel tai Kwthano nukphuru bongni sago dukhu manjak to thikno dukhu mankha, haiphano bong sago thwi phaijak amo hai kunu rok nukmani rok. Kintu actually aswk bo khel khlaijakliya. Jehetu phat phaikha ba aswk khel bo kwrwi hinkhe ba. Oi chamung sanai borokno kun mote wngkoi yakui kok sayakui norok thangna mano haide mano hinwi twisayakui borokno scooty o chwng si rohorwi rw. Tabuk tam sanai abo Rakesh song hingke tabuk je bunai rok ta, nwng to sini bo tongo. Borok khe norok thangmani yagulo phano nongni yangni tesa tikhlai bunani naikhe abo hai rok. Abo khai nugya kintu yago totally latha twijakno nugo je somoi thangphuru. Phiya Kwthani statement kaisa khnakha, mana khai tongphuru phano bono naio rok hinwi khnamani abo bomtwi hai. Abo thik, chwng onek mana ma khaikha, abono khe na hinya, tamo khe chwng tongwi borok bui maliya kintu abo se chwng bujak wng mano. Kintu chwng onek mana ma khaikha sasalang bai kwnwi. Chwng mana khaikha. Nok tong joto khe bui maliya phuru. Chwng tongsa joto khe chwng mane daga choba iko ahai khailai phano mana khailai khe tei amtwi khe. Amni yagulo tak chwrai rok to nok hoi rikha Kwthar songo. Hingke borok khe borok thangkha phuru. Borok borok thangkha abo to chwng saimanya. Borok yang hai mano bo. Hingke norok khe borok thangkha phuru. Ang ani nogo thangkha. Ang ba nogo thana hinwi thama singkhe. Ang nogo phaikha aroni. Hingke amni yagulo tabuk kwbangma lukurok kok silchawi tongo. Abo thani norok bo tongo logi o. Amo hai hinwi kok kasawi tongkha, social media rogo kasai tongkha. Thasing kisa se swkang bo ang nugwi phaikha sak baithang. Abono twi kisa clarification khai sai khwnadi norok. Chwng to thasingono norokno bo saka, chwng bo jagani phai. Chwng boroni phai nuk phai, chwng to abo thasing bo clear khaikha. Hingke abo to swk kok samai lukurok bo saimanani kok. Chwng a jaga to tongkha kwrwi. Jehetu ang je jaga o Dugrani sang aro thangwi si nugwi. Amo kisa. Hingke soi kok norok a incident no bulai thani kwrwi tobe mana khai thani tongo abo hai. Chwng se mana khainai. Chwng se mana khai rohornai borok. Chwng nukha nogo phai phuru lama o incident wng tongo, chwng nukha area wngwi chwng bathagwi chwng mana khaiyakoi chwng rohorkha. Ani yagulo tabuk police tulis rok norok kuno ni hinwi kuno kok swngmani abo hai rok kuno kok tongma rok tong. Mane nong thani kuno nini hinkha police rok? Chwngno to already police to rihinkha. Police rihinwi chwng thana o thangkha. Thana thangmani yagulo tamo sajak? Police chwngno saka norokno jora nang hwnkhe chwng taisa ringwi mano. Amtwi hinwi sao chwngno. Acha nini mung hwnkhe? Ani bumung Uttom Debbarma. Para hwnkhe? Para hwnkhe Urabari. Acha. Saslang Debbarma, Borkathal, Khakchang kami. Hambai.